Ricardo avec les non, juste qu'il les mettait jamais. Regarde sur lui. Ouais. Et quand on y est, j'en ferai l'autre. On y va, on y va. Il a enfin investi dans des bagues pour les tags. Il sort pour parce que...
l'échelle à l'arrière. Bah, c'est pas les câbles alors. Et les câbles ils sont à côté de l'échelle. Regarde, l'échelle elle est à côté. Ils sont pas liés. Hein? En gros, c'est comme ça. Non, je pense qu'il accroche directement sur l'échelle. On l'avait dit. Non, c'est pas. Avec la queue rosée. J'ai vu ça. Ça va danser. Oula, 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 oula. Ah mais il est temps. Ah bah voilà. Ah bah non. Ouais moi aussi mais j'avais pas. C'était pas prêt. J'étais pas prêt. C'était tellement violent.
d'un coup. Ah ouais. Oui. Ouais, il était mieux sur le vide. Il était mieux sur le vide. Par contre, mon dos. Ouais, moi c'est les épaules qui ont morflé là. Allez, pièce. Tournis par contre. Ouais, pareil, un peu.